Þegar Sveig kom eftir inn í klefan sagði hann að svona yfirheyrslur væri ekki takandi alvarlega. Þeir öskra bara eitthvað upp í eyrun á manni og svo er maður rekin út. Það var öðruvísi sér áður, sagði Sveig. Ég hef lesið það í bók að hinir ákærðu voru látnir ganga á glóandi rist og drekka bráðið blý áður en hægt vera að komast að raunum hvort þeir voru saklausir. Eða þeir settu þá í spænsk stígvél og sveigðu þá þegar þeir vildu ekki meðganga eða þeir sviðu þá með blysi eins og þeir gerðu við þinn heilaga Jan Nepomuk. Þeir segja að hann hafi hljóðað þá eins og hann væri stungin með hníf og þagnaði ekki fyrir þeir hentunum út af Elisabetabrúnni í vassheldum poka. Þetta kom oft fyrir og að lokum brytjuðu þeir þá í spað. Svoleiðis menn voru eins og endur fættir ef látið var nægja lokað á inn í sultarturninum. Nú orðið er bara hátíð að vera tekin fastur. Hér er ekki verið að krukka í mann og spænsk stígvél fyrirfinnast ekki þó þú leytir með logandi blysi og við höfum flet til að sofa í, borð höfum við og bekki, við fáum súpu og brauð og vatn og náðhús rétt við hendina, allstaða sjást framfarirnar. Við þurfum að vísu að fara langt til yfirheyrslunar. Það eru þrír gangar og ein hæð upp að fara, en aftur á móti er þokkalegt í göngunum og alltaf er verið að koma með nýja fanga. Einn er ungur, annar gamall, sumtur konur, hitt kallmenn. Maður er ekki einsamall og það er þó bóti máli. Nú orðið er ekki mikið á móti því að vera tekin fastur. Hann hafði varla lokið ræðu sinni um nútíma fangelsi þegar eftirlitsmaðurinn opnaði dyrnar og hrópaði Sveig þegar ég að koma til yfirheyrslu. Ég skal koma, sagði Sveig. Ég hef ekki mikið á móti því, en ég er hrættur að þetta sé miskilningur. Það er þegar búið að henda mér út frá yfirheyrslu og svo er ég líka smeykur að þessir herramenn sem hér eru verði reiðir við mig þegar ég fer tvisvar til yfirheyrslu sama kvöldið, en þeir aldrei, þeir gætu öfunda mig. Komið út og hætti þessu þvaðri, sagði eftirlitsmaðurinn. Sveig stóð aftur frammi fyrir manninu með glæpamanns andliti sem spurði nú formála laust, játir ég allt. Sveig horfði á hann sínum góðlátlegu augum og sagði með hægð, ef þér viljið að ég játiðar frómheit, þá get ég gert það fyrir yður. Það getur aldrei saka mig neitt, en ef þér aftur á móti segðuð, Sveig, þér eigin ekkert að játa, þá skal ekki verða hægt að toga orð út úr mér þó ég verði höggvinn í spað. Hinn alvöru gefni maður páraði eitthvað í réttarbókina, rétti Sveig pennan og bað hann að undirskrifa. Og Sveig skrifaði undir kæru Brett Snætes ásamt eftirfarandi viðbót. Allar ofannefndar kærur eru sannleikanum samkvæmar Jósef Sveig. Þegar hann var búin að undirskrifa sneran sér að lögreglu fulltrúanum og sagði, er það meira sem ég á að undirskrifa í kvöld eða á ég að koma snemmi í fyrramálið? Í fyrramálið verði þér færður fyrir að refsi réttin, sagði lögreglu fulltrúin. Klukkan hvað er frómveit, svo ég tæki nú ekki upp á því að sofa yfir mig? Út með yður, öskraði lögreglu fulltrúin í annarsinn þetta kvöld. Þegar Sveig var á leiðin í klefan, sagði hann við fylgdarmannsinn, það er reglusemin á öllu hér. Um leið og dyrunum var lokað á eftir honum, ringdi yfir hann spurningum fanganna. Sveig svaraði þeim öllum með einni setningu, ég var rétt áðan að kannast við að það væri nokkurn veginn víst að ég hefði drepi Ferdinand ekki hertoga. Sex fangar hnipruðu sig saman undir ábreiðunum. Það var bara Bosníumaðurinn sem sagði það var laglega af sér vikið. Um leið og Sveig lagði sig út af sagðan það er skýtt að maður skuli ekki hafa vekjara klukku hérna. Sveig var vakin snemma um morguninn og klukkan nákvæmlega sex var hann fluttur í fangavagnunum fyrir refsiréttin. Morgun stund gefur gull í mund, sagði Sveig við ferðafélaga sína. Um leið og fangavagnunum var ekið út úr porti lögreglustöðvarinnar. Þriðji kafli, Sveig hjá réttarlæknunum. Þegar Sveig var leiddur inn, bauð rannsóknardómarinn honum vingjarnlega sæti og sagði, jæja, þér eru þá herra Sveig.
Sá er vist maðurinn, svaraði Sveik, því að faðir minn hét Sveik og móður minn hét Frú Sveik. Ég hef ekki vilja gera en það til skammar að skiptum nafn. Vingjaldlegu brosi brá fyrir á andliti rannsóknardómarans. Þér hafið heldur en ekki verið út að aka. Það er ekkert smáræði sem þér hafið á samviskunni. Ég hef alltaf haft afar mikið á samviskunni. Það vantaði nú bara, sagði Sveik og horfði brosandi framan í rannsóknardómaran. Það er ekki ómögulegt meira að segja að ég hafi meira á samviskunni en þér, yðar frómeit. Það má nú sjá það í lögreglubókunum og þér hafi sett nafniðar undir það, sagði rannsóknardómarin mjög vingjaldlega. Hafa þeir ekki þröngvað yður þarna á lögregluvarstofunni? Hvað dettur yður í hugiðar frómeitt? Ég spurði þá sjálfur hvort ég ætti ekki að skrifa undir og þegar þeir sögðu að ég ætti að skrifa undir þá skrifaði ég undir. Ég vildi ekki vera að gera þeim erfiðara fyrir með því að neita að skrifa undir. Það gat ég ekki fengið af mér. Ægi verður að vera. Eru þér vel frískur, herra Sveik? Já, frískur og frískur, ekki eða frómheit. Ég hef gikt og þarf þess vegna að núa mig með andanefjulísi, herra dómari. Hinn aldraði rannsóknardómari brosti vingjaldlega. Hefðu þið nokkuð á móti því að réttarlæknarnir athuguðu yður ofurlítið? Ég held að það sé ekki svo alvarlegt að þeir þurfa að eyða dýrmætum tíma sínum til þess að skoða mig. Það var læknir sem skoðaði mig í lögreglu varstofunni til þess að vita hvort ég hefði ekki hjarðsveina sjúkdóm. En vitið þér hvað, herra Sveik, við ætlum nú samt að láta rétta læknana rannsakæður. Við kjósum nefnd sérfræðinga. Á meðan verði þér í gæsluvarðhaldi og getið hvílt yður. Ég ætla bara að leggja fyrir yður eina spurningu. Samkvæmt lögreglu bókornum eigi þér að hafa spáð stríði. Já, afsætti þeirra dómari, það verður stríð hið allra fyrsta. Fáið þér ekki stundum köst? Nei, ég er frómheit, en einu sinni það er mörg á síðan var ég nærri því orðin undir bíl á Karlstorginu. Þar með var yfirheyrslunni lokið, Sveik rétti dómaran höndina og þegar hann var komin inn í klefan aftur, sagði við fangana, nú eiga réttalæknarnir að athuga mig út af morðinu og Ferdinand erkihertoga. Réttalæknarnir skoðuðu mig líka einu sinni, sagði ungur maður. Ég lenti þá í klandri við lögregluna út af fáinum gólteppum. Þeir felldu þann dóm yfir mér að ég væri hálfbjáni. Nú hef ég gert brotalegur í versmiðjunni og þeir geta ekkert gert mér. Lögfræðingur minn sagði við mig í gær að þegar einu sinni væri búið að fella þann úrskurði við mér að ég væri hálfbjáni þá gæti ég haft gagn af því alla ævi. Ég hef nú takmarkað að trúa á þessum réttarlæknum, sagði maður með gáfulegan svip. Einu sinni falsaði ég víxil og fór rétt á eftir og fyrirlestu hjá doktor Heverock. Þegar ég var tekin lést ég frá flok og hagaði mér alveg eins og doktorinn hefði líst fyrirbrigðinu. Ég drakk úr blekbyttinu og mér leifa segja leisti ofan um mig í einu hotnunu að öllum læknunum ásjáandi. En af því að ég hefði bitið einn læknin í fótinn, feldu þeir þann úrskurð að ég væri al heilbrigður og þar við satt. Ég er hvergi smeykur við rannsók þessara heiðusmanna, sagði Sveik. Þegar ég var í herþjónustunni, var ég einu sinni skoðaður af dýralækni og það gekk ágætlega. Réttalæknarnir eru bölvaði skítælar, sagði lágvaxið mannkerti. Nýlega var af tilviljun grafin upp beinagrind í minni landareign. Réttalæknandi fullistu að maðurinn hefði verið myrtur með höfuðhöggi fyrir 40 árum. Ég er 38 ára og ég er tekið fastur, enda þótt ég hafi skýrnarvottorð og útskrift úr kirkjubókinni. Ég held, sagði Sveik við samfanga sína, að við eigum að leggja allt út á besta veg. Öllum getur yfirsést og hlýtur að yfirsjást. Því meira sem menn hugsa um málin. Réttarlæknarnir eru bara menn og menn hafa sína galla. Eins og einu sinni kom fyrir í Núsle, rétt hjá brúnni yfir Bótits. Ég var á heimleið og þá kemur maður til mín og slær mig með kylfofan í hausinn. Meðan ég lá þarna á jörðinni, lísti maðurinn á mig með vasaljós og sagði þetta er misgáningur, það er ekki hann. Svo reiddist þessi náungi yfir því að hafa tekið misgrip og gaf mér annað högg í bakið.
Það liggur einhvern veginn í eðli mannsins að hann er alltaf að taka misgrip alveg fram í andlátið. Svona var það með manninn sem að nætulagi fann hund hálfdauðan um kulda og fór með hann heim og stakk honum og hann í rúmi til konunar. Þegar hundurinn var búinn að ná sér aftur, gerði hann sér lítið fyrir og beit alla fjölskylduna og brjóstmilkingin sem lá í vöggunni reif hann á hól og átan án minnsta samvisku bits. Svo get ég sagt ykkur dæmisugum það hvernig þreskjarinn okkur í mínum heimahögum tók misgrip. Nú, hann opnaði Patóli kirkjuna með útidyrarleiklunum sínum eftir ég hann hélt að hann væri komin heim til sín. Fór úr stígvélunum í skrúðhúsinu eftir hann hélt að hann væri í eldhúsinu heima hjá sér, lagði sig upp á altarið eftir hann hélt að það væri rúmið hans, breytti yfir sig nokkra dúka með heilagri áletrun, laumaði biblíun og fleiri vígðum bókum undir höfuðið svo hann geti nú legið hátt með höfuðið. Um morguninn fann kirkjuþjórninan. Þegar maðurinn rankaði við sér, sagði hann mjög kurteislega þetta væri misgáningur. Það er laglegur misgáningur að tanna, sagði kirkjuþjónninn, því að nú verðum við að gera svo vel að vígja kirkjun upp á nýtt. Svo kom þreskjarinn fyrir réttarlæknan og þeir sögðu að hann væri með fullu viti og hlýtt að hafa verið ófullur, því að öðrum kosti hefði hann ekki hitt skrána með lyklinum. Svo dó þessi þreskjar í Pankrats. Ég get líka sagt ykkur söga því hvernig lögregluhundur í Kladnó tók misgrip. Það var hinn frægi Úlfhundur Rotters riddarahöfusmanns. Rotter riddarahöfusmaður tamdi þessa hunda og æfði þá á flækingum, þangað til allir flækingar fóru að sneiða hjá Kladnó héraðinu. Svo gaf Rotter mönnunum skipunum að koma með einhvern flæking, hvað sem þá kostaði. Svo komu þeir einu sinni með velklæddan mann sem þeir fundu í lann í skóginu sitjandi á viðarból. Þeir létu óðar að skera stykki úr frakkanum hans, lofuðu hundinum að þefa pjötlunni og fóru svo með mannin út úr borginu og földan. Svo sleftu þeir hundinum og létan rekja slóðina. Hundurinn fann mannin og kom með hann. Svo mátti þessi maður klifra upp stiga og henda sér yfir múrin á höfuðið ofan í tjörn og hundurinn á eftir. Loksins upplýstist að maðurinn var tjekknesku þingmaður sem hafði farið í skóartúr út í lann í skóginn eftir honum að farið að leiðast í þinginu. Því segi ég það að mönnum getur yfirsést, þeim hlýtur að yfirsjást, hvort sem þeir hafa náð stúdensprófi eða eru hálfbjánar. Jafnvel ráðherrunum getur yfirsést. Í sérfræðingadeildinni sem átt að dæmi það að hve miklu leiti sveikværi ábyrgur gerða sinna voru alverugefnir menn sem hverum sig mynduðu sér skoðanir sem fóru í báa við skoðanir hinn að tveggja. Þeir hefðu lært í þrem mismunandi skólum og voru fulltrúar sinna sálfræði kenningarinnar hver. En þar sem þeir urðu nú allir á einu málu um sveik, þá er aðeins hægt að skýra það á þann eina hátt að andlegt ástands sveiks hafi ekki geta valdið neinum deilum. Þegar sveik kom inn í salinn þar sem rannsóknin átti að fara fram, að rak hann augun í mynd af innvalda Austurríkis á vegnum og hrópaði herrar mínir lifi Franz Josef fyrsti. Málið lá ljóst fyrir. Svo komu spurningarnar. Er radíum þingra en blý? Afsætti herra mínir, en ég hef ekki viktaða, svaraði Sveik með sínu góðlátlega brosi. Haldið þér að heimurinn farist? Ég hefði nú að sjá það fyrst, svaraði Sveik, en ég held að það verði ekki á morgun. Gætu þér reiknað út þverlínu jarðarinnar? Það er ég hrættur að ég get ekki. En nú langar mig til þess að leggja eina gátu fyrir ykkur, herran mínir. Við höfum þriggja hæða hús og það eru átta gluggar á hverri hæð. Á þakinu eru tveir kvistir og tveir reykháfar. Á hverri hæð eru tveir leigjendur og nú, herran mínir, hvaða ár dó amma dyravarðarins? Læknarnir horfðu þýðingar miklu augnaráði hver á annan. Einn þeirra varpaði fram þessari spurningu, vitið þér hvar dýpið er mest í Kyrrahafinu? Nei, það veit ég ekki, en ég er viss um að það er dýpra en Moldá við Vísirætklettin.
Formaður nefndarinnar spurði stuttaralega, er þetta ekki nóg? En einn nefndarmanna varpaði fram þessari spurningu, hvað er 12.897 sinnum 13.863? 729, svaraði Sveik aðeins að depla augunum. Ég held að þetta sé nóg, sagði formaður nefndarinnar, þegar mig fara burtu með ákærða. Þakkuður fyrir herran mínir, sagði Sveik kurteislega, mér finnst þetta líka alveg nóg. Þegar Sveik var farin urðu sérfræðingarnir sammála að Sveik væri hálfbjáni. Í skýrslu nefndarinnar til rannsóknardómarans stóð meðal annars. Undirritaði réttarlæknar lýsa hér með yfir því að Jósef Sveik er fullkomin fábjáni og umskiptingur þar sem hann hefur meðal annars látið orð falla eins og þessi lifi Frans Jósef keisari fyrsti. Undirritu sérfræðinganefnd stingur því upp á eftirfarandi. Fyrsta, að hætt sé við sakamála rannsókn og hendur téðum Sveik og annað að Jósef Sveik sé sendur á geðveikra hæli til þess að rannsaka hvort ekki sé hættulegt að láta hann ganga lausan. Á meðan skýrsla þessi var samin ræddi Sveik við samfanga sína. Það var lítið gert út af Ferdinand í dag, ekki á hann minnst. Aftur á móti fórum við að ráða gátur. Þegar okkur fór að leiðast sögðum við hver öðrum að þetta væri nóg og hver fór til sín. Ég treysti engum, sagði litli maðurinn sem átti landareignina sem beinagrindin fannst á. Þetta eru allt þjófar og bóvar. Já, þjófar og bóvar verða líka að vera, sagði Sveik. Leið og hann hallaði sér á hálmdínuna. Ef allir meintu allt vel, þá færu menn bráðlega að drepa hver annan. Fjórði kafli. Sveik flykt út úr geðveikrahælinu. Þegar Sveik síðar meir lýsti ævi sinni og geðveikrahælinu, fór hann mjög fögrum orðum vistina þar. Ég veit sannarlega ekki af hverju vitfyrringarnir eru reiðir yfir að vera þar. Maður fer að skríða allsbörum gólfið, ylfra eins og sjakali og býta hvern sem maður vill. Ef maður leiði sér annað eins út á götu yrði fólk standandi hissa og rópað á lögregluna, en þarna þykir þetta sjálfsagt. Það er allt svo frjálslegt þar að engan lýðræði sinna hefur nokkru sinni dreymt mannaðins frelsi. Þar getur maður þóst vera drottinn sjálfur eða María May, Pávin eða Englandskonungur, Austurríkis keisari eða hinn heila í Václav, enda þótt sá síðast nefndi hafi stöðut legi bundin nakin á bekk og verið geymdur í einsmannsklefa svo að heilaleiki smitaði ekki út frá sér. Þar var líka maður sem þóttist vera erkibiskup, en hann gerði ekki annað en að geta og auk þess ofurlítið annað í frómleika frásagt að þið skilji sem kunnið að rýma, en það tók enginn til þess. Þar var líka annar maður sem þóttist vera heilagur Cyril og Methodius til þess að fá tvöfaldar mataskammt. Enn var þar maður sem þóttist vera kas ólettur og bauð öllum viðstöðum til skýrnarveislu með pomp og prakt. Þar voru margir taflmenn og stjórnmálamenn og fiskimenn og frímerkjasafnarar og myndasmiður og málarar. Það eru allt fyrsta flokks vitfyrringar. Einn lá alltaf í ósmannskirtu svo hann gæti ekki reiknað út hvenar dómstagur væri. Þar hitti ég líka nokkra prófessora. Einn þeirra elti mér alltaf og fullisti að sígaunar væru upprunnir í risafjöllum og annar upplýsti það að innan í jarðarkringlunni væri annan hnöttur og væri sá miklu stærri heldur en hinn ytri. Þetta voru hálæðir menn og spekingar að viti. Hver maður mátti segja það sem honum bjó í brjósti alveg eins og á þingi? Einu sinni sögðu þeir hver öðrum ævintýru og fór að slást út af ævintýraprinsessunni. Sá æstasti var maður sem þóttist vera sjötta bindið af Alfræðu orðabók og bað á í guðsbænum að fletta upp orðinu saumakona því annars væri hann glataður maður. Hann varð ekki rólegur fyrir hann búið var að setja hann í ósmannskirtuna. Þá var hann ánáður því að nú sagðist hann vera komin í bókbandspressuna. Yfirleitt lifði maður þarna eins og blóm í eggi.
Maður gat öskrað og ylfrað og grátið og sungið og kumrað og stunið og hoppað á öðrum fæti og klifrað upp veggina. Enginn kom og sagði þetta megið er ekki gera. Það sómi sér ekki, herra minn. Ég satt er það að vísu að þarna voru brjálaði menn sem voru mjög stiltið. Þannig var þar hámentaður uppfinningamaður sem alltaf borðaði úr nefinn á sér og sagði ég er rétt búinn að finna upp rafurmagnið. Það var eins og ég segi sérlega viðkunnanlegu staður og þessi tveir dagar sem ég bjó á vitfyrringahælinu eru yndislegustu stundirna sem ég hef lifað. Jafnvel þær móttökur sem byðu Sveiks á vitfyrringahælinu fóru fram úr öllum vonum hans. Fyrst var hann klæddur úr hverri spjör, svo var hann fengið kvöldsloppur. Því næst var hann leittur í bað meðan ein af hjúkrunarkonunum skemmt honum með því að segja honum sögur af gýringum. Í baðklefanum var hann stungið ofan í kér með volgu vatni, svo var hann dreginn upp og settur undir kalt steypibað. Þetta var endur tekið þrisvar sinnum og hann því næst spurður hvernig honum geðjaðist að þessu. Sveik sagði að þetta væri miklu betra enn í baðstæðinu við Karlsbrúna og sér þetta ákaflega gaman að baða sig. Ef þið vildu nú líka klippa með neglutnar og hárið, þá vantaði ekki að dá að ég væri fullkomlega hamingjusamur, bættan við og brosti af velíðan. Þessi ósk var líka uppfyllt og þegar búið að vera nuddan allan með svampi, var hann sveipaður læti og borin í rúm á fyrstu deild þar sem breytt var ofan á hann brekkán og hann beðin að fara að sofa. Sveik viknar enn í dag þegar hann minnist þessara stundar og segir hugsið ykkur, ég var bókstaflega borinn í rúmið. Á þeirri stund var ég fullkomlega hamingjusamur. Og hann sofnaði líka fljótt. Svo var hann vakinn og sett mjólkur, krukka og kringla fyrir hann. Kringla var brotinn í smámola. Annar hjúkrunamaður hélt höndunum og Sveik meðan hinn tók bitana, dýfði þeim í mjólkina og stakk þeim upp í Sveik eins og þegar verður að mata alíkæðis. Svo sofnaði hann aftur og var vakin á nýju leittur inn í lækningastofuna þar sem Sveik stóð berstrípaður frammi fyrir tveim læknum. Gangi fimm skref aftur á bak og fimm skref áfram, sagði annar læknirinn. Sveik gekk tíu skref. Ég sagði þurra að ganga fimm skref, sagði læknirinn með þjósti. Ó, ég hef nú aldrei sporlatur verið, sagði Sveik. Því næst skipuði Sveik að setjast á stól og slógu á hnén á honum. Annar læknirinn sagði að viðbrögðin væri ágætu lægi en hinn bara hristi höfuðið og fór sjálfur að slá á hnén á Sveik. En sá fyrri reif upp augnalokin á Sveik og fór að rannsaka í honum augun. Því næst genguður að borðinu og fór að tala saman á latínu. Heyri mig, kunniður að syngja, spurði annar læknirinn. Vil ég syngja fyrir okkur? Með ánægju, sagði Sveik. Að vísu hef ég hvort í söng rödd, ég söng eira, en ég skal gera það fyrir ykkur, fyrst ég byrði ég mig það. Svo fór hann að syngja munkurinn í Emmaus. Já, svo kann ég nú ekki meira þessu kvæði. En ég kann líka fyrstu vísuna í kvæðinu hvar er heimkynni mitt. Auk þess kann ég vera alltaf vers eins og dvel hjá oss herra og andlef ljóð eins og þig vil ég kyssa þrúða mín. Læknarnir litu hvor á annan og lögðu síðan fyrir Sveik svofelda spurningu. Hefur andlegt ástandiðar nokkru sinni verið að rannsaka fyrr? Í hernum, svaraði Sveik hróðugur, herrlæknarnir gáfu mér vottorð upp á að ég væri ólæknandi hálfbjáni. Ég held að þið séu skrópagemlingur, sagði annar læknirinn við Sveik. Ég, herran mínir, nei, ég er ekki að skrópa, svaraði Sveik. Ég er raunverulegur hálfviti. Þið getur spurt að þið bæði í Budjajovitsu og Karlinn. Eldri læknirinn gafst upp og sagði við hjúkrunarmennina leið og hann benti á Sveik. Fáu þessu manni fötinn hans og fari með hann á þriðju deild á fyrstu hæð. Komi svo með skjölinn hans upp í skrifstofuna og segi þeim að afgreiða mannin í flýti svo að við eigum hann ekki lengur yfir höfði okkar. Læknarnir horfðu lítilsvirðingar augum á Sveik sem gekk aftur á bak til dyrann og hneigði sig djúft.
Þegar annar umsjónarmaðurinn spurði hann hvers vegna hann væri með þessi heimskupör, sagði hann, af því að ég er strípaður, vil ekki vera dónalegur við þessa herramenn. Frá þeirri stundu er hjúkrunamennitir höfðu fengið skipunum að fá Sveik fötinans, sýnduðir honum enga umönnun meir. Þeir skipuðu honum að klæða sig og annar þeirra fylgdu honum á þriðjudeild þar sem hann fekk að dúsa í tvo daga, meðan verið var að fara gegnum málskjölinn. Læknarnir gáfu þá yfirlýsingu að hann væri að skrópa og hann var rekinn burt án þess að fá miðdægismat. Sveik fullirti að þeir hefði ekki leyfi til að reka neittna geðveikla hæli án þess að fengi miðdægismat fyrst. En dyravörðurinn kallaði lögreglu þjón til aðstóðar og hann fór með Sveik á lögreglustöðina í Salmegötu. Fimmti kafli, Sveik hjá sakadómara. Adam var ekki lengi í paradís. Eftir hinn áhyggjulösu daga sem Sveik átti á vitfiringahælinu kom tími þrenginganna. Brán sakadómari tók Sveik til yfirheyrslu og handlékan eins og rómversku böðlarnir fórnardís sín á tímum hins ágæta keisara Nerós. Að því loknu skipaði hann að fara með Sveik í fangaklefan. Sveik hneigði sig og sagði, ég veit að það á að fara með mig í fangelsi og það er fint ekki það versta sem fyrir mann getur komið. Þér ættuð ekki að gera þér breiðan hér, sagði sakadómarinn, en Sveik svaraði, ég er ákaflega þakklátur fyrir allt sem reyndir að gera fyrir mig. Í klefanum sem Sveik var fluttur í satt maður í þungum þöngum. Hann satt á rúmfleti og það var auðséð á svip hans að hann átti ekki von á að vera látin laus þó að lykli væri snúið í skránni. Frómum heilsan, sagði Sveik um leið og hann settist á fletið. Hvað stildi klukkan vera? Sigurverk og gler, svaraði heimspekingurinn. Já, það er ekki svo bölva hér, sagði Sveik. Þessi bekkur er úr hefluðu tré. Hinn alvöru gefni maður ansæði þess ekki, en í þess stað stóð hann á fætur og fór að ganga um gólf eins og fjandinn væri á hælunum á honum. Eftir dálitla stund leit út fyrir að maðurinn væri búinn að vinna maraþonhlaupið því að hann settist á fletið, greip báðum höndunum fyrir andlitið og hrópaði, sleppi mér út! Nei, þeir sleppa mér ekki út, sagði hann við sjálfa sig, þeir sleppa mér aldrei út. Ég hef verið hér frá því klukkan 6 í morgun. Allt í hennu varð hann mjúkur á manninn, sneri sér að Sveik og sagði, þér hafi líklega ekki reim á yður, svo að ég geti bundið enda á þetta. Ég skal gjarna hjálpiður til þess, sagði Sveik og tók af sér beltið. Ég hef ekki ennþá séð mann hengja sig. Svo leit hann í kringum sig og sagði, til allrar bölvunar er engin snægi hér. Gluggakrókurinn heldur ekki nema þeir krjúpið eins og munkurinn í klausturinn í Emmaus. Hann hengdi sig á krossinum út af gyðingastelpu. Ég hef mikla samúð með sjálfsmorðingjum svo þér geti byrja þess vegna. Hinn þunglindi maður horfði á belti stundar korn og fleiði því svo út í horn, fór að gráta og hrópaði, ég hef lítil börn og er tekin fastur fyrir fyllir í og ósæmilega hegðun. Jesús María, veslings konan mín, hvað stildu þið segja í skrifstofunni? Að lokum varð hann rólegri, gekk að dyrunum og fór að sparka í hurðina. Það heyrðist fótatak í ganginum og varðmaðurinn sagði, hvað vil ég þér? Sleppi mér út, hrópaði fanginn. Hvert ætla þeir að fara, spurði varðmaðurinn. Í skrifstofuna, svaraði hinn ógæfusami faðir, eigin maður, skrifstofumaður, drykkjumaður og ólifnaðan maður. Það heyrðist hæðnis hlátur í ganginum og fótataki fjarlægðist. Skildi þessi maður hatíður, fyrst hann hlær svo naðiður, sagði Sveik, en hinn vonlausi maður settist aftur við hliðans. Sitið er bara rólegur, fyrst þið viljið ekki hengiður, sagði Sveik. Svo skulum við sjá hvað setur. Ef fyrst þér eru skrifstofumaður, kvæntur og eigi börn, eða þá skal ég játa það lítur svart út fyrir þýður. Já, þér eru sennilega hrættur að þiður verði sagt upp. Það get ég ekki sagt því ég man ekki sjálfur hvað ég gerði. Ég man bara að mér var hent út af einhverju knæpunni og að ég ætlaði inn aftur.
En þetta byrjaði allt svo vel. Skrifstofustjórinn okkar átti ammælu og bauð okkur í vínknæpu. Svo fórum við í aðra knæpu og þriðju og svo fjórð og fymtu og sjöttu og sjönd og áttund og níund. Á ég ekki að hjálpa þér að telja, spurði Sveik. Ég er nefnilega vanur þess konar. Ég fór einu sinni á einni nótt í 28 knæpur, en ég drakk ekki nema 3 bjórflöskur í hverri knæpu, tækið eftir því. Í stuttu máli hélt hinn ógæfu sama undirtilla áfram. Þegar við höfðum farið í 12 svona knæpur, tókum við eftir því að við vorum búin að tína skrifstofustjóranum. Enda þótt við hefðum bundið hann með seglgarni og teymt hann á eftir okkur eins og hund. Svo snérum við aftur til þess að leita að honum og svo fóru hinir að heltast úr lestinni og seinast var í orðin einn eftir í nætur knæpu einn og vinnorhætti. Það er mjög virðingarvert öldurhús. Þar drakk ég einn líkur beint af stútnum. Svo man ég ekki hvað ég gerði eftir það. Ég veit bara það að þegar komið var með mig hingað var ég ákærður fyrir að hafa verið fullur, að ég hefði barið stúlku, skorið í sundur hatt ókunnugs manns með vasanhýfnum mínum, hefði rekið hljómsveitina út, ásakað yfir þjóninum að hafa stólið 20 krónum, brotið marmaraplötuna á borðinu sem ég sat við og hrækt viljandi í kaffibolla hjá manni við næsta borð. Meira gerði ég ekki. Að minnsta kosti man ég ekki eftir að hafa tekið mér fleira fyrir hendur. En þar fyrir utan er ég ákaflega virðingarverður maður og hugsa aldrei um annað en heimilið. Ég er þó engin glæpa maður þó að þetta hafi hengt mig. Áttuð ég erfitt með að mölva marmaraplötuna, spurði Sveik, eða fórum við fyrsta högg? Við fyrsta högg, svaraði hinn ágæti heimilisfaðir. Ég þá er þér glataður maður, sagði Sveik þunglindislega. Þeir sanna að þér hafi verið undir það búin og hafið eftiður kappsamlega. Og hvernig var það með kaffið sem þið hræktuð í? Var romm í því eða var ekki romm í því? Án þess að býða til svari hjælt hann áfram því að ef romm hefur verið í því, þá hefur það verið dýrara. Þeir taka allt með í reikningin, leggja það saman og reyna að fá glæpin sem mestan. Og veit fjölskylda í það, sjálf Sveik áfram, að þeir hafi verið tekin fastur. Eða færum fyrst að vita það þegar það er komið í blöðin. Haldið þér að þeir hlaupi með það í blöðin, spurði maðurinn sem hafði hagað sér helst til léttúðarfullt í ammælisveislu yfirmannsins. Já, það megið þeir hengið þeir upp á, sagði Sveik stranglega, því hann var ekki vanur að fara í launkofa með skoðun sína á málunum. Þetta mál er ágætu blaðamatur og allir lesa það. Ég les ævinlega dálkin hneykslisverk fullra manna. En nýlega kom fullur maður í bikarinn og fann upp á því heldur en að gera ekki neitt að róta sig með flösku sem hann hent upp í loftið og let dett ofan í hausinn á sér. Þeir fóru burt með þennan mann og næsta morgun stóð það í blöðunum með stórri fyrirsögn og þar var nú ekki verið að draga úr því. Einu sinni gaf ég grafara á snúðin í Bendlovets og hann gaf mér á snúðin aftur, svo var það loka okkur inni svo við gætum sami frið og sæst á málið og um kvöldi stóðað í blaðinu. Eða þegar herramaður einn brauti í ógáti 2 bolla í veitingahúsi, haldið er að honum hafi verið líft. Ég held nú síður, það stóð í blöðunum daginn eftir. Það eina sem þér geti gert er að gefa yfirlýsingu það í blöðunum að þér séuð ekki maðurinn sem við var átt og hann sé ekkert í ætt við yður, enda þótt hann af tilviljum beri sama nafn. Þannig hafa margir farið að. Svo skulið þér klippa tilkynninguna út úr blöðunum og hafa hana heim með yður og lesa hana þegar þeir eru búin að sitja við þú sektina. Eru þur kalt, spurði Sveik með mikilli samúð þegar hann tók eftir því að tennurnar voru farnar að glamra í sessunautans. Þetta er ákaflega svalt haust. Ég er glataður maður, sagði stallbróðir Sveiks. Ég hækka ekki tigninni hér eftir. Það þurfið er ekki að láta þið dett í hug, sagði Sveik, sem ekki vildi styggja félaga sinn með því að vera á annari skoðun. Og ef þeir takuðu ekki skrifstofun aftur, þá verður ekki svo létt fyrir yfir að fá aðra atvinnu. Því allir heimta mannorðið að sé reynt
og það hefur heldur fallið á það upp á síðkastir og hefur konan yða nokkuð til að lifa og meðan þér eruð inni eða neyðist hún til þess að fara út og betla og kenna börnunum alls konar ósæmilegt lífverðni. Hinn yðrandi heimilisfaðir stóð á fætur og fór að tala börnin sín. Hann átti 5 börn og elsti drengurinn var 12 ára og var skáti. Hann drakk aldrei annað en vatn og hefði því átt að vera föður sínum fyrirmynd. Er hann skáti, spurði Sveik. Ég hef gaman af að heyrum skáta. Það var einu sinni mill og var innálegt slíf í Hlubokahéraðin í tjekknaska Budjajóvitsi, einmitt þegar við, 91. herdild, vorum þar við heræfingar, að bændurnir fóru að elta skáta í skóginum, en þar höfðu þeir sett sig niður. Bændurnir náðu 3 skátum, en minnsti skátin hljóðaði svo mikið þegar er bundan að við sem vorum hertir í alls konan mannraunum gátum ekki hlustað á það og fórum. Meðan skátarnir voru bundnir, bitu þeir 8 bændur. Setna játuðu þeir fyrir borgarstjóranum þegar þeir voru komnir á pínubekkin að það væri ekki til þær engi í umhverfinu sem þeir væri ekki búnir að traðka niður þegar þeir lágu þar í sólbaði. Enn fremur að rúakur einni rasits hefði brunnið af hreinni tilviljunum haustið þegar þeir voru að steikja rádýr á teini. Rádýrið höfðu stungið með skátanýf í skóginum. Í holu einni í skóginum fundust 50 kíló af nöguðum hnútum, kirsiberjasteinum og appelsínubergi. Það reyndist ómögulegt að hugga veslings skátaföðurinn. Hvað hef ég gert, hrópaðan? Ég hef eyðilagt mannorð mitt. Það hafi þér áreiðanlega gert, svaraði Sveik af sinni meðfættu hreinskinni. Eftir það sem nú er skeið eru þeir eyðilagður alla ævi, því að þegar kunningjar í það lesum þetta í blöðunum, þá bæta þeir við það. Það gera menn ævinlega, en það skuli þeir ekki fást um. Það er að minnsta kosti 10 sinnum fleiri menn í heiminum sem hafa eyðilagt mannorð en þeir sem hafa gott mannorð. Það eru bara smámunir. Það heyrðist fótatak í ganginum, líkli var snúið í skránni, dyrnar opnuðust og lögreglumaður hrópaði nafn Sveiks. Afsæki, sagði Sveik riddaralega. Ég hef bara verið hér síðan 12:00 á hádegi, en þessi herramaður hefur verið hér frá því 6:00 í morgun. Ég þarf ekki að flýta mér. Í stað þess að svara seildist lögreglumaðurinn í öxlina á Sveik og leiddi hann þegjandi með sér upp tröppurnar.